Bomakhelwane basahamba. Awu, ngathi nje inkosi ihambe nani, nkosi yami, inkosi lenemusa nalevikelanako, nihambe niyofika le. Lokhu leniyokwenda ngiyona shumayelo lengetulu kweletinye tishumayelo, ngoba Jesu siyambona abehlala ahamba anebantfu, asita abantu. Akazange aya etichuchithini labangetulu, bekaya kunaba labaphasi. Sibonga nje thi makhelwane yena ungilona lohamba naye ayodvukuluta naka lokungathi akunakeki. Nkosi yami. Yena makhelwane azame kukunaka, kunese kubonakale ukuthi nako kungumuntu, ngoba naye loyo muntu loyo noma aswele, kephana ungumuntu, usidalwa lesisha saNkulunkulu. Makhelwane simbona ngetende. Awu, makhelwane ke vele simbona ngaye tento, ngoba sibona ngalokwenta kwakhe, njengoba nje nyalo nibona nje bomakhelwane, nanange makhelwane nami nibona ngetento. Amen, makhelwane. Ah. Ngibona ngingibona ngimama ubona bukhusele. Yafihlwe sandla esinamandla, sandla esinamandla. Ningalokhu nimbuza mpumelela, ningalokhu nimbuza mpumelela. Ngikhosele kwaphela, ngikhosele Msimakade. Yebo baba, Isitha sikasabhona njengengonyama, sinthungatha sifuna ukungigwinya, kodwa ngaba ngifihliwe. Sikhanzele labanye lapha basesithobelweni sebavele bamile, bamelele thina ukuthi hawu, sesifikile, sahamba ke sonke. Ngenxa yabakubi kwemgwaqo sikhona ukuthi sihambe ngetinyawo ze siyofika kuleli khaya. Jabulile bomakhelwane balabantwana nalabanye labebakhona. uNkulunkulu wente usimangaliso, ngoba sifike sathuka nendzaba ukuthi yini labantwana that they go through every day, lesimo lesibhlungu labadlula kuso labantwana. Sifike sakuva singumakhelwane, kanti besibaphathele kudla netipho tibuya kuma patrons, letibuya emaswatini onke. Lokhu kube possible because of you. Lokhu kwentiwe nguwe ngekuthi nawe uphosele itshe esivivaneni, kwentiwe nguwe makhelwane. Nonke ninemalunga lelifake imali na pledge ukuthi lo msebenzi ube impumelelo. Asesibone ukuthi kuhambe kanjani. Bonani bomakhi, bomambalenze, bonsokonsuku. Ngibuke laba kamakhelwane, senibona ngetento laba. Nami lengathi uma ngibona lesimo, ngabona ukuthi bekunifanele nkosi ukuthi ngibike. Umakhelwane simbona ngetento, njengoba asho ukuthi yena ungumtimba wemaswati. Uma ngababona luswati lihluphekile, kusuke kuhlupheke bona. Ngasho njalo, bonkhosi, bomambalenze. Sanibonani bomama. Batawukhumbula abantwana ngekuthi make nasafakile case la kamakhelwane, siye sibese ke siyabuya siyahlangana njengoba sihamba nelikomidi lakamakhelwane. Safika ke la khaya, sithunywe ngumakhelwane, wathi cha, njengoba makasayifakile indzaba kumakhelwane, asite sitobuka, sentele kuthiwa i-fact finding. Sibonge laba bakaSADC basusa ligama lesha lesine fact finding, lamaqiniso nesisindo salendzaba ukuthi isinza kangakanani. Setakela ngihamba nalomye bhuti wakamaziyo, wakambhamane tholeni. Tawukhumbula sisakhanza abantwana la, sacocisana nabo, sasibona simo sichasi kanje, sabuyisela kumakhelwane. Makhelwane ke wahlangana ke njengoba ayinhlangano lesebenza letindzaba lemaleti, balungisa bakulungisako, babeka ilanga. Mamba besithi sitawuta mhla ka10, losho sibe kuyitolo. Bathi izathu ke ngetulu kwemandla tisende ukuthi sigcine sisi no, sitawufostela ukuthi namhla noma kanjani sitawuvela. Sihamba nemalunga ke amakhelwane. Sinel Patreon lethu ke lela la sithobelweni esinalo la naleliye nje libake nje vele sel Patreon le tasibukela khona la khaza. Cha, simo sihamba kanjani? Ngibonge kakhulu, ngisho ukuthi sihamba na make Mthandeni Dube la, Honorable Mthandeni Dube, sinaye khona la Tony Vusela ukhona la emkhathini wethu la. Yes. Bandla bami, ngiyehluleka ukukhuluma. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalakwente kuleli khaya leli. uNkulunkulu wentele mine ngoba labantwana bebabikela mine kani nami anginalutho. Njalo mangifika la abantwana bengibakhanza banganalutho. Abantwana bafelwa batali babo, sasala singumndeni. Ngete ngakhuluma ke ngemndeni. Mina ngikhuluma nje ngekuthi ngiyambonga uNkulunkulu longisite kulabantwana. Labantwana bayalala emalanga bangikahle. Labantwana esikoleni bayahamba bangikahle. Labantwana bangemathambo, uyababona emtimbeni yabo behlile. Makuvale tikolo angathi ngiyavakasha la. Adibana nanamntwana nangu angijabula kakhulu lo ngumfana lo. Ngemathambo. Bathi ngiyahamba hamba. Ngakhanza bakhuluma ngekuthi kunebantwana labagangako labamba bavule emabhodi bantu. Bangayinaki le ndzaba, bathi mabababala labantwana labavule emabhodi bantu. Ambala malibonge. Ngathi mabambala malibonge. Ngalimala kakhulu nami anginalutho kahle. Amthatha umfana bhuti ngihamba naye. Lebengikudla bengimvusa ngisho ebusuku. Amthatha umfana bhuti lo omncane ngihamba naye, ngathi laba labanye sebawusala babona banganga lo mntwana lo. Ngadzabuka kakhulu noma sengimletha. Udama nami emasekeni. Madama uhamba ngetinyawo. Nemancaps ladzabukile. Kadama nami ukuthi masabuya kibe khona lengimnika kona, anginalutho. But ngizama, wakhala. Wathi makhala ngalimala kakhulu. Ngize ngangena iBP ngalo bantwana balakhala. Ngakutholi phumula. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Ngiyacela ningangilahleli abantwana. Khulumile umbhalo Luka 1 verse 37. Wathi uNkulunkulu engumkhotaka kwehlulwa lutho. Khumbulile wathi thandaza ungayekeli. Thessalonika bekuqala sahluko 5 verse 17. Lapha khona sithandaza ngayekeli, bengithandaza ngayekeli. Thandaza sonke emalanga ngike ngidile. Bo 2 days ngisivela phela uNkulunkulu. Sale uhawukela mine. Emntaka baba naye wahlala ekhaya. Lakahlala ekhaya kanalutho naye, but uyajika lokho lokujika khanze ukuthi ujika shibo. Sekude imbopho. Sekude ini naye wahlala ekhaya. Bantu bami ngetalanza lokunenga ngeke kutokhuluma emagama ebantu la. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyadibongela. Angalali ubusuku bonke. Nalithi livile Nkosi uNkulunkulu esimkhontako. Akehlulwa ilutho. Engathi ukuthi mine kufa kwamake. Konke izinto lebekutshelwa make tothwalwa ngimi. Nami ngingimake nje, ngimake nje. Ngiyawubonga kakhulu abantu abami la niqhamuka khona. uNkulunkulu anibusise. Nakudlela abantwana laba kudle mina. Nilekelele mina nanyalo. Angathi mbonga kanjani uNkulunkulu. Nalithi live lenkosi. uNkulunkulu akehlula lutho, ngimbonile, ngitawufakaza ngaye. Akusibe bakhona labaswele. Nalamuhla bakhona labaswele. Bathi uNkulunkulu uthinta inhliziyo tenu. Bathinta inhliziyo tenu. Kude abantwana labaswele nanyalo sikahle lutho. Nanyalo solo sihleli ngoba nami kuyabhethwa bengishaya ngumkhuhlane. Ngithi nje nesinkwa saphela. Wase-ke bhuti soyohamba kuyofuna tinkwane etintsathu ke. Lokusho ukuthi solo nini ukuthi sesimangele sinofika nini. Sengifike kubuka lohashi. Ngesaba nekunishayela ungathi intakutheni seniyajika. Shayela make Shabangu. Mangishayela make Shabangu uthi bayeta. Bazalwane. Hlalani uNkulunkulu ningagcini ke kunakathi insanzane ngalabantwana. Ine ngithi insanzane iqayile. Ine ngithi insanzane ingibambise. Bakhanza bayakhwehlela bonke abalungu. Bakhwehlela. Ngiyanibuka kakhulu nalala niqhamuka khona. Nifike nithi ubongile anti. Yini lo anti wasenhlangano nakamshoko. Ngibongele kakhulu kwanzela kuthathe khona. uNkulunkulu uyati ngani. uNkulunkulu uyati ngani. uNkulunkulu uyati ngetimpilo tenu. Lenenta nje yolungisa into. Oya wami uyajabula ngikhaliswa. Shu. Khaliswa mnandi abantu abafana. Abalagamethe. Atakwebahle nabo. Angengithathe lutho. Atakwebahle. Atakwebahle my God my Father. Thank you, Father. Ngibona kungamandla ngibona ngimemezile ubona bukusele Yafihlwe sandla Ningalokhu nimbuza mpumelela Ningalokhu nimbuza mpumelela Ngikhosele Msimakade Yebo baba Isitha sikasabhona njengengonyama sinthungatha sifuna ukungigwinya kodwa ngaba ngifihliwe ngisibekelwe ngamazulu asikwazanga ukungifika yebo yebo kimi lapho bwana madlami amandla futhi uLazaro ekufeni amandla futhi uJesu ethulekile ithuna likwazama ukumgcina ngoba lithi lona indodana kaThixo ngeke ikwazi Ningalokhu nimfuna phina Kimi ngamandla Ningalokhu nimfuna kwabakhulayo Isimiso lesi Kubomi ba Impilo yami Impilo yami amandla Indoda esizwa izulu Kimi ngamandla Indoda esizwa izulu Isimiso sikaThixo Ubomi Impilo yami Ngiyabonga kakhulu bantu bami ngaleni kwentile lakhaya. Ngitawufike ningibongele la kuchamuka khona kubaphathi benu. Ungathi uNkulunkulu angabanzisa lelivangeli lenu lamakhelwane simbona ngetento lingagcini lakhaya kuphela liqhubekele embili kulabanye ngoba kuhlupheka kusiko lakhaya kuphela nalabanye liqhubeke nabo babone nasimanga lesibonwe ngimi lengingayuvala umlomo ngaso solo ngimangele. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu anibusise, nihambe kahle nasendleleni, nihambe kahle emusa, uNkulunkulu anilonde. Oh, anginiva. Makhi! Makhi! Makhi wesibili simbona ngetendo. Bese silapha ekhaya njengoba ubona kaMamba. Makhelwane ufikile wenda njalo. Kungumusa waNkulunkulu. Kusandla sakho. Labo bo 5 rand bo 10 rand bo 20 rand leni bafakako ngibo lobente lo msebenzi wabamhle kanje lapha ekhaya. Lengingakuveta ke ukuthi nyalo sesiyahamba siya lapha, sinesihlobo sethu lesilapha esibhedlela. Wangena esibhedlela lapha ngeminyaka wa 2010 kuze kube ngimanje solulele embhedzeni, kude lisito lanalo. Makhelwane ke watibophelela ukuthi uyawuba umhlola njalo njalo, njalo silethe igrosa. Nyalo ke siyahamba nelibandla lonke lakamakhelwane siyomnikelela. Nawe ke ungaba ngilomunye wethu, nawe ujoyine ube ngumakhelwane, ube lilunga lamakhelwane. Tinombolo lotashayela ngito lotibonako leti lapha phasi. Ushaya tinombolo leti kuva kabanti nekuthi ungamjoyina kanjani, uthole ifomu ujoyine ube ngumakhelwane, nawe ube linxusa noma ilunga lamakhelwane simbona ngetendo. Kanti ngaba ufuna kunikela, nayo inombolo lapha etulu. Le nombolo lena kuyona utayisebenzisa ku mobile money etawuthi Give Charity Organization. Sisebenzisa yona ke uma ufuna kunikela kule timo tifana lethu. Asambeni siyapha esibhedlela siyobona futhi futhi. Ngingalokhu ningibuza ngiphumelela, ningalokhu ningibuza ngiphumelela. Siyabonga ukuthi seniphinde nibuyile bomakhelwane. Ubhuti wethu Mvoti lo ngilolinye i-patrons uyanikela ke lo bhuti noma lele lambhedzeni. Siye sithi noma ngabe sesenda nje emaphathanyana ethu athi anikangitsheli ngani, kunesikotela sakhe lesilapha, athi kule mali abanikelele yona nami ngiyafaka lapha, sikhambe sesiyipheka inyama nathi nasesosile sithathe esikafuthini. Noma angakakhoni kuyojayiva nathi, but uthi nasijayiva thina abe adla. Uyanikela, siyakuthanda kunikela kwakho Mvoti, ukuthi nangu umsebenzi yawo uyayibona nawe embi kwakho lokuthi ubambisene nathi. Sawaba mbhuti wethu wasesibhedlela, sesicabanga ukuthi uNkulunkulu uyadi ukuthi leni siyamthanda kakhulu, size sibangane ngaye nje nasesihleli lana. Ababuyile ke ama-patrons nanamuhla adokuvusela adokuvuselela. Siyacabanga ukuthi bese kuphelile, boyogathi boyogetha ngiyogetha yebantwana tikotela sesithuthile itaphinde tibuyele. Udla kahle nayibona indvodza lenkulu ilapha. Baphinde bathi nje nanamhla badokuvusela bomakhelwane, simbona ngetendo. Solo sikanye nawe Mvoti, siyakuthanda kakhulu, bayakuthanda, siyanimukela bomakhelwane ekhaya esibhedlela. Amen. Ngiyabonga bomakhelwane ukuthi ikhandla kangaka siphinde sibuye ngala kubhuti Mvoti, nekubonga labo labangekho lesibamelele, nekubonga ke Maswati lasilekelele kulokhu lesikulethile kubhuti njengoba besacelile ipatron lesamshiya ngalana nesilagadlela ukuthi asibonele ukuthi kuhamba kanjani. Sesilethe lokhu lebakucelile ke bhuti. Besine elipatron lethu ke lelibuya pha eNgwembisi. Lokungumake Dube, umka Honorable Mthandeni Dube, lebesinaye as a patron, lesimcela ukuthi ambathise bhuti emvoti ingubo kuze naye atawulala kahle. Usibhalele incwadi ngalesakwenda kuqala. Nayi le ncwadi, ifundzeka kanjena lena layibhalele onke lamaswati nabomakhelwane labafike bamsida ukuthi bam-adopte abe ngumntwana makhelwane, sizokhona kumnaka ngaso sonke isikhathi. Makhelwane, simbona ngetendo. Anginivusele bomakhe egameni likaJesu. Ngithi angithathele lithuba lekubonga kakhulu luthando lwenu leningipha lona, lukhulu kakhulu ngize ngidliwa mahloni, ma-patrons. Ngithi le Lenikwenta. Lelenikwenta kimi, ningagcini kukwenta kimi kuphela, nikwente nakulabanye. Ngiselele nje lapha embhedzeni, ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu unenjongo letsite ngami. Bangithandzile bantfu labanyenti, ngisele Ngiselele lapha. Bangithandzile bantfu labanyenti ngiselele lapha, kepha kute labente njengami. Nkulunkulu lonemusa anibusise omakhelwane. Nisazama lapho lapho nizama khona kufuna kungisita, anandzisele kuphindzeke kaningi kaningi. Inkosi inibusise. Londlulisa kubonga lokukhulu, ngimi Vusi Mvoti. Impilo yami impilo yami indoda esizwa ibeke amandla, indoda esizwa isibisi sikathi ubomi impilo yami ifihliwe. Impilo yami, impilo yami. Isandla sinamandla. Ekuseni, emini, ntambama, phakathi, impilo yami ifihliwe, isezandleni esithembeni. Ngilele phakathi kwamabili ebuthongweni, impilo yami ifihliwe. Kakhulu ngosamandla bakithi for everything. Kusho lokukhulu kithi lokwekuthi nje nimkhumbule Vusi. Vusi akakhoni ukuphumela ngaphandle, akakhoni kuya kini naye. Maybe kubuya lihambela naye ngawe, uyamjoyina, wenta lo msebenzi because this is a community service lemcoka kakhulu. Mhlambe lesingeke siyithathe ngekuba serious na ukhashane, but thina lesihlala nabo labantfu labadzingile siyati ukuthi kumcoka kangakanani lelekwentako. Siyabonga kakhulu kakhulu. Kwanze lapho nithethe khona, ningadzinwa. Livi lenkosi lithi ningadzinwa kwenta lokuhle. Lokwenta lokuhle kakusho ukuthi kufuna nikhethe libala lemuntfu, and sikubonile lokhu kumakhelwane nangetento kokuthi abakhethi libala lemuntfu. Nivele nje nisite noma ngangibani ukuthi nesito. Sisibhedlela sasesithobile, siyajabula kakhulu futhi siyanikhuthata ukuthi chubekani, ningadzinwa, nakulabanye uNkulunkulu utawubusisa kakhulu. Siyabonga. Ngaba kubonga nje, asikavamile kubona lokhu kanje. Bantu baye bafike kanye bathi hawu, akungangathi bahambe bangabuyi. Makhelwane wenta lokungakavami, uyalandzelela. Siyabonga kakhulu. Lapha kwesibili-ke simbona ngetendo, sisesibhedlela isithobela lesihlohlola bhuti Mvoti, lesam-adopta lesingumakhelwane. Njengoba asigcini nje ngekusize sibasite bese siyahamba, but we make sure ukuthi siyabavakashela time and again. Kungumsebenzi wethu ukuthi sibasite. Kungumsebenzi wakho lokhu lokubonako, lokwentiwe nguwe. You're the one who did this ngokuthi ulekelele wapha. Inombolo zethu amakhelwane ngito tibona khona phasi la, kanti inombolo yaMomo account yethu ngiyo lo loyisebenzisako lela tulu uye ufake-ke. Nawufuna kujoyina makhelwane-ke ungamjoyina, sizakunika ilinki urejiste ube lilunga leliphelele. We are joining a very big force of people labathi sifuna kusita. Bhuti Mvoti-ke ujabulile kakhulu ukuthi utanibusisa kuloke besothi lakwendile. Chubekani ninikele whatever provisions leniwaletha kamakhelwane, ahamba sigaba lesidze kusita nabantu labahluphekile labanganabantu. Njengoba nibonile, asikemi-ke manje, sihambe sisachubeka. We have a patron leyalimala engotini yemoto khona sithobelweni. Uyi-patron, ulilunga lethu. Being part noma-ke kuba lilunga lakamakhosi Mona Ngetendo, uphindze usitakale. Ngeke-ke simyekelele usulimele usekhaya, sitawumsita, simikisele lokho esingamikisela kona kudla kuze ate ukhona salulame, sibuye sushoda ngani. WaseKorinte besibili chapter 9 verse 7 lithi lowo nalowo akatinqumele enhlitiyweni yakhe ukuthi utawunikela kangakanani, bese unikela ngekukhululeka, hayi ngekusola nangekuqinzetelwa. uNkulunkulu uthanda umuntu lonikela ngenhlitiyo lemhlophe. Bese lisapha ku-18, uNkulunkulu unawo emandla ekuninika konke lenikudzingako nangetulu kwako, kuze kuthi ngaso sonke isikhathi nibe nako kube kunyenti, nitewukwati kusita emisebentini yonke lemihle. Now nangabe ufuna kuba lilunga lakamakhelwane Mbona Ngetendo, ungasijoyina, vele ushaye inombolo tibonako la phasi la, noma uWhatsApp usho ukuthi ngicela kuba lilunga lakamakhelwane Mbona Ngetendo. Sitakusendela ke lifomu lotalisebenzisa, usingaqeda kuligcwalisa, utibophelele kutsi wena ngenyanga noma njalo ngeliviki noma ke njalo ngenyanga nayi imali lotabo-contribute as a member yakamakhelwane Mbona Ngetendo yekusita lamaswati lahluphekile. Bese-ke sikufaka egruphini, ujoyina the massive. Our target is 500 patrons countrywide, lonke live laseswatini nase-South Africa. Makhelwane, usiyathi usulunga lamakhelwane lelapha lisebenza lapha esithobela, wathola ingodi yemoto lapha sivile singumakhelwane. Sesithi ke njengoba onke emalunga la ngema patrons amakhelwane, our founding manifesto, one of lama point ukuthi we will take care of our own people. Laba lesibatiyo ukuthi sinabo abapoloti bayanikela, sekuyafika lapho sesithola ukuthi uyalimala mnye wethu, we have to take care of that person. Ungasichaza mntame, uyalula manje lawanye ema patrons man aworried kakhulu, kuhamba njani? Ngiyabonga Mloyi. Eyi, kona ngalimala Mloyi. Ngalithola ke lisito esibhedlela. Ngalokuthi esibhedlela lesinaso esithobelweni side ematinyo, side dokotela wamatinyo. So ngalapheka ke, kwase bayangidischarge, kungidischarge kwabo kwaba ukuthi kufuna ngithole lisito lematinyo ngoba nganginekucabanga ukuthi ngilimele ematinyweni. Ngahamba ngaya kaHlathi, nangifika kaHlathi bangifaka ku-scan. Bathi nabangifaka ku-scan kwathiwa ngeke ngize, ngeke bona ngeke baze bakhone kungisita. Sekungetulu kwemandla abo, kufuna bangakhele liphoyinti kaHlathi eMbabane. Embabane. So solo ngigadzile ke kuya eMbabane, bangithembisile ukuthi batangiphendula ukuthi liphoyinti litawuba nini. Bangithembise ngalesihlanu ukuthi ngitawuthola ke imphendulo ukuthi ngiyanini ka eMbabane. Manje emakhaya, njengoba ulimele lamatinyweni, udla kanjani, kwente kanjani yalo? Hey, akudleki Mloyi. Into lese ngisita mahewu. Nyalo ngicala liviki lesibili solo mahewu kuphela, kude lokungenako. Nawo la mahewu ngalokhu lo mlomo awuvuleki. Ngoba naleli viki qanjwe yaliva kuhamba lelulwimi kuphela, umlomo uyala. Ngiyawubona. Ngifuna ngize ngibheke etulu ke, ngithi ngingabheka etulu bese ngiyawathela. Ngibona ngiphila ngawo. Makhelwane. Solo ngiselinze ukuthi banginikete ilanga lethi ngiyanini eMbabane. Njengoba bangithembisile ukuthi indawo batanginiketa imphendulo ngalesihlanu, ngalesihlanu ke nangibuyela kwathiwa lo dokotela lebengeke ngi-attenda akekho. Akekho. Nangiphindze ngibuyele ke kusasa eMbabane. Bayokuchecka noma kufune vele bathi ufuna uhlinzwe, kufune kweneke njani lana? Sebathi tekufuna ngiye theatre. So kufuna bangakhele i-appointment lokuthi into khona ku-attendwa ngudokotela etiyetha. Makhelwane. Mhlambe lisito ngoba ngithi laba bomakhelwane bakhona, mhlambe ngesive kungaba yini lolusito loludzingile kakhulu nyalo kulesimo sosawukhona nalokudla? Ngicabanga ukuthi emakhiki kungaba ukuthi njengoba nginesolo ngehla ngiyenyuka, ngoba ngileli sitolo etimali. As long ngilokhona ku-attenda dokotela. Ya, lokuthi ukhona kuya esibhedlela la nasekufike kube nato leti mali tokuhamba nokuthenga lawo mahewu. Nalawo ngikho mahewu ukuthi ngikhone kunatha natha, ngoba vele lokhu kudla ayi akungeni. Akungeni. Yebo, makhelwane. Siyabonga. Cha, singumakhelwane simbona ngetelo nje ngoba uyasibona siyahamba la. Kathe sicalile ke njengoba lihlelo uyalati, sibuya kule kamamba la besiye khona lesiyonikela, sayihlola nesihlobo sefile saya nawo sinaso, ngicathi umbonile bhuti Mvoti. Likomiti la makhelwane libone kukuhle ke noma bengakakuthuli ngokusemthethweni kule group lenye, kodwa babone akube kuhle singoba sesila sithobelweni and lama case ongasesithobelweni nawe ula sithobelweni, abamane ke phela bacephule kuloko mhlambe bekubhekele kulaba labanye, sibone sihlanganisa ini ukuthi umane nawe phela kube khona lokugojotisako unathanathe. Besingade simo sitense kangaka, nami nje ngethuka, ngiyamangala. Ngicabanga ukuthi batawuya bomakhelwane bathathe lokhu labangakuletha kuwe, makhelwane. It's a short notice, kodwa ngiyati ukuthi after this masiphinde sibuya la, we'll make sure ukuthi we see any iyaphuthuma le case yakho, lokuthi ube nato imali ukuthi uye esibhedlela nalokunye lokunyenti. Lesikuthola ukuthi uyile Mbabane, bamtshela ngeke bakhona kumsita, akasekalinze mhlawumbe tinyanga letintsathu, kute lamabhawodi kufasa imihlathi, kute lemishini yekumhlinza, kute lo dokotela lo qualified as yet. Lobekakhona dokotela lokhona kuhlinza lo mlomo, usakhona ukucheck-a lamatinyo ukuthi yini lebambe ukuthi le mihlathi yakhe ingasebenzi, sewahamba lapha eMbabane, kute le specialist. Lokumenta-ke ukuthi aphile ngemahewu kuphela. Singumakhelwane sibophele ukuthi kumele simnake aze akhone ukubuyela emsebenzini, akhone ukutimela njengoba bekalunga level faithful la kamakhelwane. So lonke ilunga la kamakhelwane lekumele ukuthi libe khona, kumele ukuthi libe faithful kulama monthly contributions, ukuze ukuthi naye mase kufika simo lesifana sesivele ebhuthanda ukwazi akhona sitakala. Maswati lamahle, lesimo lesitawulandzelako lesibuhlungu kakhulu le lapho khona sihambe sapha endzaweni yaseMnyokane, sakhandza kunagogo lodzilikelwe yindlu yamgqoba. Le ndlu gogo idzilika imgqoba nje kuletimvula lesibuya kiyo, kungimanje kulobusika lesibubo lamakhata langaka, gogo ulala ethendeni lelifike labekwa ngu-Red Cross, akanabantwana, urelaya kulesive ukuze athole lisito lalokuya ekhaya. Make ke lofike wafaka lendzaba kamakhelwane uthi baqele titini letingu-500 kuze kwakhiwe indlu. Uthi labatawakha le ndlu bakhona, kusele nje ukuthi kumane kuthola letitini letingu-500 kuze kwakhiwe indlu yagogo. Lesimo sagogo sibuhlungu kangaka ukuthi mawucabanga umuntu lomdzala losete emandla ekutilwela noma ekusakaphindza takhe, akube ngumthwalo wami nawe ukuthi simsite lo muntu lomdzala akhone naye ukuthi angene endlini. Makavula sivalo angena endlini, inkosi. Ikubusise, itakubusisa. Malifika tulina lithi libanga kumnetha limkhanze uphase liphahla lelakhiwe ngemnikelo wakho. uNkulunkulu akukhumbule ngelisuku lekuhlupheka. Lisho njalo iBhayibheli lithi babusisiwe labo labanakela abahluphekile, ngoba ngelisuku lekuhlupheka kwakho inkosi itakukhumbula. Lithi noma ekuguleni kwakho iyawukuphilisa nasebuthakathakeni bakho. Lithi uNkulunkulu angeke azavume ukuthi isitha sakho sente inthando yakho yaso ngempilo yakho. Asikwendeni lokhu phasi kwasimakadze asibukile ngenhlitiyo levumayo. Naku-ke lengikucela kwemaswatini. Gogo udzinga titini tingu-500. Liswati ngeliswati ngeliswati alinikele sitini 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 tize 500. It's a campaign esiyiqala manje, iyophela mhla ka-30, iyophela mhla ka-2, mhla ka-8 July siyahamba siyomthatha itini kagogo. Mhla ka-8 July siyahamba simikisa kudla kwagogo. So ke emaswati ongabheki ukuthi atibophelele ekuthenini lo mlomdzala simnakekele sisonke, noma ulunga lamakhelwane noma usilo, unikela ngesitini ngesitini. Sitini ke sing 15 rand, 12 rand isitini, 3 rand we transport yalesitini. 12 rand isitini, 3 rand transport yesitini. Losho silonke swathi siyaqela maswati 15 emalangeni, sitini ngesitini ngesitini. Nganika tini bethi mbuku. Uma ngulabusisile ungafaka titini tibe ngu-5, unganika titini tibe ngu-10, ungatinikela tibe ngu-100. Sidzinga titini letingu-500 kuze kuthi bungapheli lobusika gogo edeliphali. Tingafiki letindvula telihlobo tikhandze gogo alele ngaphandle ngetheni. Leyo madlala encane loyo 15 rand gogo makangena endlini uNkulunkulu uyokubusisa, uNkulunkulu uyokukhumbula ngelisuku lokuhlupheka, ngoba lisuku lokuhlupheka lifika noma engangibani. Makhelwane ke uvalidate lokuthi ukhona ekubheka ukuthi base umkhumbula Nkosi ngihambephi. uNkulunkulu uyawukhumbula ngelisuku. Maswati lase South Africa, shena tinombolo WhatsApp ukuze sitokuniketa ema-account details ukuthi unikela kanjani uma ungaphandle kwelive seswatini. Kanti laba seswatini inombolo yamomo ngiyo le, noma uyi-ewalethele le nombolo le ibhalwe ukuthi a give charity organization, ukuze utokhona ukuthi unikelele makhelwane simbona ngetelo. Uyareferensa-ke uma unikela usho ukuthi titini tagogo, ukuze sitokhona kuhlukanisa le minikelo lefakwa kamakhelwane. Mawufaka nje uthumela ubhale ukuthi titini tagogo, usho sidingani kule mali loyifakako, ukuze sitokhona ukuthi ngalo mhla ka-8 simixe titini tagogo. So i-deadline ngomhla ka-2 July, i-deadline yekunikelela bani leti tini tagogo, siyatimikisa negrosa yekudla. Ngiyacela ke maswati onke ke maswati lafuna kuhamba nathi aye emnyokane, nitawubhalisa ngiyona nombolo tawubhalisa kuyo, yasho ukuthi ho mine ngiyafuna kuhamba nani makhelwane siyonikelela gogo. Kwemukelekile ema-food parcels, kudla kwemukelekile, tingubo temukelekile, lamagogogo empuphu nemagogogo embila langakagaywa emukelekile lakhaya kamakhelwane. Noma uta nerayisi, noma uta nempuphu, noma uta nashukela, noma uta netikota temfishi, ngogogo akanayo ifridge gogo. Sifuna nakula tawukhona ukuthi akusebenzise tikota temfishi, tikota temakubhinzi, isuphu, noma engabe yini loku kudla lesingakhona sikuyombe siyomnika kugogo. Naku kudla dlani. Emaswati avumile abambene amunye phasi kwe-umbrella simakhela simbona ngeteni. usito kumuntu omdzala. So ngibonga ukuthi noma ngabe emajezi nemajazi ekugqoka kuze gogo atokhona kubatha kudla magogo embubhu lokunye, bese ke laba labafuna kwenta ema cash contributions tawusesa le nombolo le usho sisititini takho kwekucala. Khumbula lokumcoka stili kuze gogo atolala abe neliphala. Bese ke ngalomhla ka-8 uma sihamba siya le emnyokana, mawubheka ngala ebospiki, ngiyacela ukuthi ndangithise nombolo le, uphathe nawe lokho longakuphatha, because we need lama pledges. Upledge kule nombolo tibonako nje ngila utawupledge khona le. Uya WhatsApp usho so mina ngipledge ngempuphu, mina ngipledge ngerice, mina ngipledge ngengani. Labafuna kufaka ema contributions besides the steel, usho so mina nginikela nga-100 rand towards egogo, mina nginikela nga-300 towards gogo. Lokho uyakureferensa, le reference yakho ngiyona esayisebenzisa uma sesisebenza indzaba yecase yagogo. Sibheke ukuthi siyayivala icase yagogo mhla ka-8, siyomnikelela kudla, siyomvakashela, siyobuka lesimo, siyolungisa titini, siyolungisa titini mhla ka-8. Sihamba nawe, sihamba namakhelwane, sibona ngentela. Uma ufuna-ke kunikelela makhelwane, sibona ngentela, nansi inombolo. So-ke ngiyacela kusukela kusasa siqa siyemukela labo 15 rand noma ngimalini longayifaka towards titini takho, bese-ke uyapledge nokuthi wena langinikela ngekudla, langinikela nge-rice, lugogogo lempuphu, ingabe ingubo, ingabe yini whatsoever, bese ufike simembathise bona ukuthi sigogo lokhu kubuya kulamaswati onke, gogo lokhu kubuya kumakhelwane, simbona ngentelo. uNkulunkulu utakubusisa. Maningi amaswati lahluphekile. Siyacela ukuthi-ke usithinze kule nombolo leti nangabe kuneliswati lolatini lelihluphekile. Angisho makhelwane, ngithi angisho mine bantu, ngoba kunebantu makhelwane lokhanza ukuthi athi makhelwane sicela usibhadalele i-exam fees, mina ngiyobhala form 5, makhelwane ngicela ungibhadalele school fees, makhelwane ngicela ungibhadalele ini, kanti usesenawo emandla ukuthi ungatisebenzeli. Lolu sito lethu ngicela ukuthi lihambe libheke kunaba labangenabani, labangakhoni ukutendela lutho, labakhubatekile, labagugile, letindzandzane letinganabani, ekube ngumsebenzi wami nawo ukuthi sibaside. uNkulunkulu uyakubusisa ngemandla lamangalisako. uNkulunkulu akawadli, Jehova akawadli emandla emuntu. uNkulunkulu Jehova akawadli emandla emuntu. So ke ngiyacela makhelwane sikwende lokhu phasi kwasimakade. Sibonga kakhulu kuwe, sibonge kubo patrons, sibonge wonke umuntu. Tinombolo la ufuna abantu ngamakhelwane ngithi ukuthi bona shayele tona tothola imininingwane. Mawufuna nje kuphosa litsho ukuthi angifuni nalokuba lilunga makhelwane, but I just want to help towards emakhelwane, you can make your contributions via mobile money noma through e-wallet kule nombolo le. Mawu outside of the country, ushaye inombolo tona le ethi laphasi ukuze sitokhona ukukunika ama-details emabhange, utokhona ukuthi usinikelele simo makhelwane, sibona ngentelo ukuze sitokhona ukusita leyo lohluphekile. God bless you. Good night. Ikhosele kwaphela, ikhosele Msimakade. Themba baba, isitha sike sabona njengengonyama sinthunga.